先生は手がそんなあったかいタイプじゃないから。冷えは大丈夫ですか？全然これはってなかった。そう。すごいよね、先生ね。自由自在だよね。だから何回吹くとなんだかの合図とかあるじゃん。ああいうの聖書からちょっと学んで。そういう感じでありますよね、いろいろな合図が。終わるときの合図とか。いいとこ見つけて。はい。はい。あ、ゆきさんお願いします。スタートいたします。It's time to start. Good afternoon. Welcome to our English service. We would like to pray for this service blessing together shortly. では皆さんと短く英語の祝福をお祈りします。Let's praise the Lord with some praises.
愛する天のお父様、あなたの聖なる皆を賛美いたします。 Heavenly Father, we give praise and glory to your holy name. 聖霊様、あなた
かを歓迎いたします。また、イエス様がこの教会の真ん中におられ、御使いたちと共に礼拝を捧げてくださっていることを感謝いたします。また、インターネットや CD を通して、またこの場で共に礼拝に加わってくださっている兄弟姉妹お一人お一人を感謝いたします。どうか聖霊様が時を超え、また場所を超え、あらゆる方々に働いて、今、本当に主が兄弟姉妹を、また私たちが愛する方々にを立ち上がらせてくださいますようにお願いいたします。We pray that Holy Spirit would show Himself from each one of our brothers and sisters in such special ways and lead them, guide them, and that they will be able to stand up for you and be used for your purpose and glory. また、このところから使わされた働きを主が祝福してください。We also ask that you would bless and use the work being released, sent out from this church out to the world. どうか、オーストラリアのブライアン・カトリン宣教師の働き、フィリピンのドニーファー宣教師そのご家族の働き、またアメリカのエリザベス・グリフィス牧師たちの働きも主が覚え、本当にそのところで、またこの教会との関係の中であなたの栄光を表してください。And we pray for missionaries and pastors as Pastor Nimpa serving you in the Philippines, our family, and also Brother Kathleen, ministers in Australia, and also Pastors Griffith and Elizabeth in America. Whatever they do for you, that they are their ministry, please bless them and encourage them. また、本当に私たちの愛する兄弟姉妹たち、全国、全世界に住んでいるその方々にも主が励まし、導き、また用いてくださいますようにお願いします。We pray for brothers and sisters scattered in different parts of this world that you would for the spirit and anoint them, and also encourage them to be able to keep serving you and serve you furthermore. またこの英語礼拝にさらにあなたがいろんな国々の方々を集めてくださり、また日本人もまた主が導こうとしておられる方々が続々と集まってきますようにお願いいたします。We pray that this evening service for people, brothers and sisters from different countries will be able to join and have this worship together and serve you together. またインターネットを通しても今までこのつながってなかった方々とも新たにつながりを与え、本当に主がリバイバルの時この働きも用いてください。We ask that this work of through the internet also be anointed and used, and that we'll be able to reach out to more people who have never been have access to us, and that also be used for the work of revival. また今日語られる御言葉を通して主が豊かにお語りください。We pray that through the message and the words to be shared here today, you will speak to each one of us. あなたに期待し、イエス様の名前によってお願いいたします。We look to you and we pray all this in Jesus' name. Amen. 「
first messenger Dr. is Sakamoto. Dr. Sakamoto, Brother Sakamoto. Welcome. Assalamu alaikum. Hello, blessing be with you. Shalom. ギリシャに、2011年に行った時にお話をしていまし I've been telling you, sharing my story report with my report to this trip to Greece in year of 2011. た。で、ちょっとおさらいなんですが、まず、アテネに着いて、アテネからテッサロニキに行って、で、テッサロニキから、自動車で行った先がカバラという現在の地名で、昔のネアポリスです。Okay, so this is a quick review of my trip that I formerly spoke to you about. And first, as I arrived in the city Athens, and then went to Thessalonica, and afterwards went toカバラ。 Kava. Now the name is Kavara, and before in the Bible time is near Polis. Like how? ネアポリス。 Near Polis. で、ネアポリスの近郊にフィリピンの遺跡があります。 And there is a historic site of Philippi near in the suburb area of Neapolis. で、そこから、北マケドニアじゃないですね。北マケドニアは国の名前だったかな。ギリシャのマケドニア And then の方に行きました。 from that place, headed toward this time to the northern area of Greece, Macedonia is within Greece. で、アレキサンダー大王が生まれたらしい町が、And visited a place so called that's birthplace of Alexander the Great, people say. 博物館 And also there's a museum introducing or showing some things about this Alexander the Great. で、テサロニケの町に戻りました。 And went back to the city of Thessalonica, Thessaloniki. それで、もう、あちこち大きな教会がいっぱいあって、 There are many different types of and sizes of churches, so many. で、どこの教会も入香の香りがされています。 And each church you could smell the smell of frankincense. で、たくさんのイコンが飾られています。 And there are many
pictures. It's called icon, and on the wall, put up on the walls of the churches. ちょっと細かい話はビデオを見ながらじゃないとお話しできない I have to show you all the videos to go to detail. で、市場に行きました。So then we went to a marketplace. アラブのスープと違うのは、お花がいっぱい売ってることですね。The difference between this from this marketplace in Arabic countries is that they sort or selling many flowers in the market. あとは豚肉です。And also they are selling pork. 豚肉 pork meat. ギリシャ人は豚肉大好き。Greece people love pork. 魚はテサロニケの町ではあまり見かけません。And I didn't see so much seafood or fish in a city of Thessaloniki. 海に面してるんですけどね。Even though they were facing the ocean. それから、その、海辺にある、アレキサンダー大王の像などを見に行きました。And then when we went out to see the statue of Alexander the Great put up on the harbor bay. で、その日、テサロニケ最後の日になると、いう時になって、ガイドさんの旦那さんが倒れて入院したという知らせが観光中にありました。And during our trip, and it was the last day of our trip there in Thessalonica, that our guy's husband became very ill, and he had to be carried to a hospital. それで、彼女はしっかり慌ててしまって、ガイドを続けられなくなったということで、ガイドさんが変わることになりました。So she got, of course, panicked, and she could no longer continue to be to the guide, and so just they exchanged to another guide. で、その間、私はテサロニケの博物館に行きました。So while we were waiting for a new guide, I just went into this museum and stayed a longer time there. で、すると、最初運転手さんが一人で、片言の英語で、博物館に連れてってくれたんですけどね。At first, my driver took me to this museum and tried to explain with his little English. で、中でうろうろしてると、ガイドさんがやってきて、大学生の女性の方でした。And then while I was just looking at things in the museum, the new guy came. It was a college student, a young girl. 英語を習ってるでしょうから、アルバイトになるんだと思います。She should have just learned to speak English, and so quickly she was able to become guide. で、博物館の中を案内してもらって、それで、テサロニケの空港から、空港の方に行きました。So we went around this more for details in the museum, and afterwards we headed toward the airport. で、
そこからアテネに来ました。Then we went towards Athens again. で、アテネで一泊しましたけども、近所のレストランは美味しいけど危ないから、移民の人ですね。悪さをする人がいるので気をつけると言われました。So there we stayed for overnight in Athens, but I was told that I should be very careful as I'm trying to go out to eat. And restaurant food is good, but there are some immigrant people who could harm you. で、まあ、ホテルで食事をすることにしました。So I decided to have supper at hotel. で、疲れて横になってると、日本から電話がかかってくるんですよ。And while I was just lying down in bed, I was kind of tired. Then I received a phone call from Japan. 月の教会のゴスペルのメンバーだった人が、娘さんの目のことで、どうしたらいいかというふうに聞いてきました。This person used to be a member of gospel music group, and this person's daughter got eye issue, and so she or he asked me what should be done with the eye. 聞いてみたらあまり心配もいらなそうなので、様子見て大丈夫だと思う。So as I heard the situation that didn't sound so serious, so I just gave up some advice to just to wait and see for a while. で、翌日は、アテネの観光に行きました。And next day, we went up to sightseeing in Athens. で、お約束のアクロポリスの丘に行きました。And it is a normal route that you go up to this hill of Acropolis. で、アクロポリスの丘といえば、パーションですけども、大規模な修復中で、ほとんど見ることができませんでした。But during that time, they had a huge renovation or fixing of this Acropolis, temple on the Acropolis. So I could see so much of that place. あと、そのパーシモンの周りはとても混んでるんですけども、そこから、なんて言ったっけ、パウロが行きましたけど、アレオパロス、など見て、So I said temple, but the temple or the Parthenon on this Acropolis was crowded with many people anyway. So we then headed towards a place, something like Areopagus, that where Apostle Paul went and preached. で、帰りに、日本人の
女性が経営しているお土産屋さんに連行されました。 And on the way back, we were almost like forced to stop by at this souvenir place shop where this that Japanese woman was running. リコンとオリーブぐらいしかないんですよ They ね。 had only econ or olive oil. で、こんなことに、ガラス瓶じゃなくて、金属の缶に入った、オリーブオイルを見つけることができましたので、買ってきました。I was lucky to able to find the olive oil put in not a glass bottle but a can, and so I was able to buy some and bring home. で、ギリシャのオリーブオイルは、私が愛好しているパレスチナのオリーブオイルと違って、さらっとしてて味が軽いんですね。This Greek oil is more light and like smooth than this olive oil that I usually use. That comes from Palestine. ポリフェノールが少ないので、苦味も少ないんですよ。Because polyphenol is less than usual, so the bitter taste is also less than the usual olive oil. それで、家に戻ってから、さっさと炒め物とかにガシガシ使っちゃいました。So as I went back home with the olive oil, I used so much with the like frying or just cooking right away. その頃はまだレンズ豆のスープもご提供してなかったので、レンズ豆のスープに使うと味が軽く仕上がってるのかなと思います。In those days, I had not been cooking lamb soup for church people. But if I had cooked lamb soup or レンティルス。 lentil soup, I could have used this oil and it would be a very, very light and good taste. で、アテネの空港に行きました。Then we went to the airport of Athens. 日本語のガイドが来て、案内してくれました。Then this Japanese guide came to receive us and also took us around. 出国手続きは意外と簡単でした。It was rather easier to do all the checking in or all the things that you do the checking in. で、そこからドーハ経由で、成田に着いて、で、東京で一泊して、盛岡に戻りました。So we were able to smoothly do the departure and first went to Dubai, then went to Tokyo and we stayed there for one night and we came back home. お話しするべきことはたくさんあるんですけれども、行ったところをざっとレビューしてくれている、ベニヤミン先生のお話でしたので、すっ飛ばしてお話ししています。I could have told you all the details and small different stories in each place I visited, but Pastor Benjamin told me that I could do the show just to let you know where I got to go and all the
places I got to go. で、その年の12月には、ヨルダンに行きました。In the same year, in December, I went to Jordan. ヨルダンに行く目的の一つは、目的は2つあって、There are two purposes going there. 一つは、内陸の山岳部にあるカラク城という、カラクという名前の城の、ユネスコの世界遺産ですが、それを見に行くことと、もう一つは、バプテスマのヨハネが首を切られた、神殿のあった、発掘中の、山の上に行くことでした。So one the place destination that I had to see in Jordan was first is to the inner land and the mountain area where castle place Karak to visit this place in castle of Karak, and then another place is where John the Baptist was beheaded, and there's like a temple place there, and where it's been told that John the Baptist was beheaded, executed. で、この時も、カタール航空でした。This time I got on this Qatar Air. で、ドーハ経由で、アンマンの郊外にある、クイーンランタラ空港に着きました。And this Doha was a transit place, and then went to Amman, arrived in Amman, and some name Queen, something like airport. 結構遠いんですね、そこから。And then it's very far from the place to this mountain area. で、またおなじみの毎回泊まってる、アンマンのホテルに泊まりました。So this is not my first time there. I've been there before, and same hotel. I stayed at the same hotel. ガイドは、かなり高齢のおじいさんでした。And my guide this time was rather very elderly person, man. イスラムの、5行、5つの行ですね。と言われるものの中に巡礼というのがあって、マッカと発音しますけれども、マッカに巡礼するということがあります。With this Muslim teachings or things that you have to do, there are 5 big things you have to do, and one of them is to go visit this place to worship in Mecca or Makkah. で、そのことをアラビア語でハッジと言います。And in Arabic word, it's called Hajj. で、大体の人は、貧乏な人は別ですけれども、ある程度の熱心な人は必ず行くので、年取った人のことを、継承の意味でハッジと呼ぶんですね。Most people who have enough money to go visit the place will go, and then old people, elderly people are usually called Haji with respect. それで、私もガイドさんのことをハッジと呼んでいました。
So I called this guy Haji. と当たり前のように、Yes と答えてるんですね。Then he would answer yes, just naturally. で、まず、視界の方に行きました。And first, we went to the Dead Sea area で、視界のホテルに泊まりました。 and stayed at the like seaside hotel of the Dead Sea. で天候が悪くて、ビーチは閉鎖されていました。 The but the weather was not so good, so they were closing the beach. まあ、それでも入ってきましたけども、But I went in anyway. さらわれそうになって怖かったです。 But sea waves are kind of rough, and I was almost taken out to the sea. で、視界から、ちょっと名前がついてるんですけど、神殿の名前というか、他の名前というか、そのパーフェクトに春が首切られたことで、ペルでは3つの、そういう自分の神殿じゃなかったので、宮殿を建てたんですね。そのうちの一つなんですけれども、ちょっと名前が出てきません。宿題にしておきます。Okay, King Herod actually built, people built three kinds of palace, not shrine, but palaces, and in one of them, John the Baptist was beheaded, and I forget the name, and I will try to remember to tell you next time. で、2回目にユダに行ったときに、そばを通りかかって、山の上まで行くかと言われましたけど、夕方だったし、アイーデっていうんですけど、犠牲祭というお祭りですね。クリスチャンの側に臨場して、楽しむという時期だったので、行きませんでした。And when I visited there for my second time, that I was told asked if I wanted to go up to the mountain area, but it was rather late in the afternoon, and I said it's okay. And also there was a time like carnival or carnival, that time of this festival. They do the giving sacrifice of animal, and even Christian people enjoy during that time. So I just said okay. で、車で山の中腹あたりまで行くと、あとは車では行けないので、歩いて登るんですが、これが私にはしんどかったです。And when you go up to the middle of this hill place, you can go by car, but afterwards you have to go walk on your foot, and that's really hard. Very hard. ハッジは平気で歩いてるんですね。And this is old man Haji was able to walk easily up to the hill. さすがガイドだなと思いました。So he's been used to it as a guide. で、遠くから見える宮殿の柱が3本ぐらい残ってて、あとは、大理石の床面が少し残っていて、あとは修復中というところで、修復中っても誰もいませんでしたけれども。
So from very far place, you could see three big pillars standing. That was a remnant of this palace, one of the palaces of Herod, and you could see also the marble floor and part of that. And they say it's under still renovated, being renovated, but there was no one there around. 観光地としては有名だけどマニアックなところみたいです。It's kind of very rather famous place, but not all the people will go as a sightseeing place. ちょうど時間ですので、区切りのいいところで今日はここまでしたい。So it's about time. So next time I'd like to tell you the further story, and so I'll close this time here. シャクランジジー。 Thank you very much. Amen. Thank you very much. Next messenger is Pastor Benjamin. ハレルヤ。 Hallelujah. Hallelujah. ハレルヤ。よく細かく10年も昔のことを覚えてます、ね。I just admire this brother for remembering all those details that about his trip. That was about 10 years ago. はい、一言お願いします。天のお父様感謝します。 Heavenly Father, we give you thanks. あなたが兄弟を用いてこの中近東あるいはヨーロッパ、ギリシャ訪問を導いてくださり感謝します。 You are the one who has led him to go travel to this Middle East area in Europe and different European places with your purpose. 聖書の世界を足で歩くこと、車で歩くこと、大変大きな経験だと思います。 I believe this is a huge experience to go to this Bible land places with his own foot and actually seeing and touching those things places. どうぞこの年の残る歩みをあなたが豊かに祝してください。 Now we ask that you will bless the last half of this year. イエスの何をとお願いします。 And we pray this in Jesus' name. アメン。 Amen. Amen. それではまず、第一テモテ5章8節。 Now please open your Bibles and turn to 1 Thessalonians chapter 5, verse 8. はい。私の後に、中野康子牧師さんにもお願いしたいと思っています。 After me, I would like to ask Pastor Yoshiko to also speak. 5章の8、もしも親族ことに自分の家族を顧みない人がいるなら、その人は信仰を捨てているのであって、不信者よりも悪いのです。テモテ第一。 First Timothy, First Timothy 5章8。 and chapter 5, 8。 verse 8. Please, read. If anyone does not provide for his relatives and especially for his immediate family, he has denied the faith and is worse than unbeliever. 親族、家族を顧みない人なら、その人は信仰を捨てていると。 It says, especially if you have not provided for his relatives, especially for his immediate family, he has denied the faith. 不信者よりも悪いのです。 And it says is worse than an unbeliever. 一体どういう意味でしょうか。 What does this mean here? まず信仰を捨てているんだと。 First is he is denying his faith. 私、毎日のように親族、ふるさと、同級生、同窓生、大変な数、実は祈っている。 So to tell you the truth, I've been praying for my immediate family members and relatives and all the
all the schoolmates and people who I have encountered for over many years ago, and so many for so many people. 信仰を捨てているんだ。 And it says that denying faith, faith. 神様を信じていないということになるんです。 That means that you are not believing in God. 神様を信じることと親族、家族を顧みること、ほとんど同じなんです。 So here it says that believing God and also providing for your family and relatives is equal things, or like a parallel thing. 信仰を捨てるだけじゃなくて、不信者よりも悪い。 Not only denying the faith, but it's said worse than unbeliever. はい。もう私、チベット野球応援に行ってきましたけども、やっぱりもう彼ら不信者がほとんどですよ。 I have just come back from this place that I just quickly went to see the practice of baseball team, boys baseball team, this during the lunchtime, and almost all of them are so-called unbelievers. 今日新しい少年が入ってきたの。 Today, I just found out a new member joined in the team. 高橋君。それを、その子を、はい、うちの、そのコーチさんが教えてる。 And there, this head coach is training and teaching this new member or all the members of the team. まだ、やはり上手ではないわけです。 Because he's just joined and he's not really cannot so play well. そのコーチさん、昨日の試合には珍しく来ていなかったけど、ほとんど来てる。 This not head coach, but one of the coaches usually cannot so often come, but yesterday he was there. そのコーチさんの子供も実はまあ3、4、5、6とやってる。 And this coach's son also has been playing for like 3 years since he was in the third grade. 6年生でもうキャプテンなんです。 And now he's a captain of the team. そのお父さんが初めて入ってきた子供のために一生懸命相手してキャッチボールしてる。 So this coach, father of this captain, is really trying hard to teach this new member. 私このチベット野球やったのは一人一人この近所の子供たちにイエス様を伝えるため、これが目的なんです。 The purpose of my starting this boys baseball team was to let known about Jesus and His salvation to all the children living near around this neighborhood. もうスタートしてからもう42年ぐらいになるわけです。 And it's been almost like 42 years since it was started. 次から次へとお父さん、また子供たちが成長して去っていく。 So one by one, these children and parents become older and leave the place team. お父さんお母さんたちにも年に1回か2回やはりイエスのことを話すんです。 And even to those children's parents, I will tell them about Jesus Christ once or twice a year. お父さんお母さんも子供のために毎週土日、はい、来て応援するわけです。 And these parents also will come on Saturdays, Sundays to support these children's practice and game. もう野球の好きな人でもそうですけども、そうコーチするとか監督するとか応援するとか簡単じゃないんですね。 And of course, they should somewhere love to play or watch baseball team, but it is not easy to do the supporting job as a coach or parents and
supporters. イエス様は信じてはいないけれども、言うなら真面目なんです。 They're not believing in Jesus yet, but they try really 忠実 hard なんです。 and faithfully does do that. だからここで不信者よりも悪いと。 So here we just read that it is being the worse than the unbeliever. 親族、家族を顧みない人は、信仰を捨ててるし、不信者よりも悪いと。 If you're not providing what's needed for the family members, immediate family members and their relatives, then you are being denying your faith and worse than the unbeliever. イエス様は信じて、その信仰を家族、親族に伝えるということは、このお父さんお母さんが子供の野球をお手伝いするのと、ある意味似てるわけですよ。 It is almost a similar thing as these parents supporting children's baseball game and practice. In the same way, Christians try to tell their family members and relatives about Jesus Christ. はい。ですから、親族、家族、顧みなくちゃいけないと。 That means that we as believers need to look to for or provide what they need and bring our attention to our family members and relatives. それは当然のことなの。 It is something very should be done and naturally done. 私、母教会にいたときに、私を教えた婦人伝道師はいつもよくおっしゃっている言葉がある。 There's something, some words that's being spoken by my home church's pastor's wife. 女性の信者はだらしないんです。 Women believers are not doing well in a sense, 男性は立派だと。 but men believers, male believers are doing well. いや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 、本当かしらと思った。 And when I heard her say that, I couldn't believe it was true. 教会はどちらかというと女性の方が多いわけですよ。 Actually, there are more women in the church than men. 韓国の世界一の教会も7割方ぐらい女性なんです。 Even this country of Korea, they have most churches in the whole world, and 70% believers are female. 男性はなかなかイエス様に対して心を開かない。 So usually, men are not so easy to open their hearts to Jesus. 私も親族、家族、関係者、やはり女性のが素直なの。 As I try to minister to my family members, relatives, women were more open to hear about Jesus. 男性なかなかね、理屈が多くてね、頑固なんですよ。 And opposite, men are very stubborn and not easy to open their hearts to receive the message. はい、時間がもう来ちゃうんですけれども、はい。婦人伝道師と私の感想はね、ちょっと違うの。 And so, what I feel, was feeling, was different from what this pastor's wife was feeling about men and women. 今ここにいる、ほら、クリスチャンたち、女性、男性、同点ですけどね、はい。忠実。 Now, I see 50% women and 50% men, and both sides very faithful. まあこれは特別なケースなんですよね。 Maybe it's a special case. 男性、女性、同点なんです。 So we have the even numbers of men and women here. はい。あと1分間。 Let's go one more minute. 新明記の7章、旧約聖書。
Deuteronomy in the Old Testament, Deuteronomy chapter 7, 9から10、 from 9 to 10. 新明記7の90、 Deuteronomy chapter 7, verse 9 and 10. あなたは知っているのだ。あなたの神、主だけが神であり、誠実な神である。Know therefore that the Lord your God is God. He is the faithful God. 主を愛し、主の命令を守る者には恵みの契約を千代まで守られる。Keeping his covenant of love to 1,000 generations of those who love him and keep his commands. 前半だけにします。主を愛し、主の命令を守る者には恵みの契約を千代まで守ると。And so it says, he's the faithful God, keeping his covenant of love to 1,000 generations of those who love him and keep his commands. はい、主を愛し、神様を愛しね。主の命令、神様の命令を守る者には恵みの契約を千代まで守ると。So those who love God and keep his commands, and that God will show his love 1,000 generations. Keep his covenant of love to 1,000 generations. 使徒行伝16章31節、主イエスを信じなさい。そうすればあなたの家族も救われると。And Acts chapter 16:31, that believe on Jesus, the Lord Jesus, then you shall be saved in your household. 新明記はモーセ。はい、使徒行伝はパウロ。In Deuteronomy, it is spoken to Moses, and Acts to Paul speaking. この言葉を私ずっと握って、そして63年間信仰生活してるわけです。I've been holding on to these words for 63 years and living a Christian life and praying for the salvation. 皆様もどうぞ、はい、この言葉を握ってください。Please hold on to the word 離さないでください。 and not let go of those words of promise. 何？主を愛すること。To love God 主の命令を守ること。and to keep His commands. これが条件だ。And that's the 主を愛すること。condition. 主を愛するっていうのは、神様を愛するっていうことは神様の命令を守るとも言っていますから。And to love means that you obey His commands and fulfill. Thank you. どうぞ、この守る言葉が皆さん、この年、あるいは将来、必ず実現するんです。That this covenant will be kept, and then this salvation will take place if you keep that. 人間の言葉じゃないんです。It is not a word of man. 神様の言葉なんです。 These are words of God. 作り話じゃないんです。It is not a man-made story. はい。主にあってなするは虚しくないと思っています。And another word says, your work will not go in vain. どうぞ、この年の後半も、真に祈り続けてください。So for this last half of this year, please keep on God and moving on. 報道息子帰ってくる。The prodigal son will come back, お兄さんも悔い改める。 and the elder brother will come to repentance. 福音が未信者の親族にも伝わる。 And this message of the gospel would be heard by our relatives. 以上です。天のお父様感謝します。皆によっております。 Father, we give you thanks and we praise you in Jesus' name. アメン。最後に。Thank you very much. Okay. Next message of gospel. Welcome. So I'll try to be short. では短く頑張ります。 Let's pray. お祈りします。 Heavenly Father, thank you for inviting us to another day of worship in this service. 天のお父様方はこの日も私たちを特別招いてくださり、ご礼拝に導きとに招待してくださったことを感謝します。
thankful for the formal message and report. 私の前に語られたメッセージやこのお分かちの上に感謝します。Now, please lead us, guide us for the rest of the time. またこの残りの時間も置いてください。 We pray this in Jesus' name. イエス様の名前によってお祈りします。アーメン。 Amen. Pastor Benjamin just to open 1 Timothy chapter 5. Same place, same chapter, same place. 1 Timothy chapter 6. 大体似たようなところを先ほどと同じところを開かせていただきますけど、第一テモテ5章6節 says, but godliness with contentment is great gain. 第一テモテ5章6節自堕落な生活をしている山本 It's the first Timothy chapter 6. 6ごめんなさい。第一テモテ6章なんか違うんだと思いながら。6章5節6章の何節だっけ 6節はい。6章の6節はい。しかし満ち足りる心を伴う経験こそ大きな利益を受けるのです。Okay, very short in English. Godliness with contentment. Contentment in Japanese, your heart will very filled with satisfaction. まあ、満ち足りる心っていうのがね、ちょっと難しいんですけれど。is great gain, is a big gain. 大きい、それが大きな利益を受ける。 Way to great gain. 大きな利益を受ける道であると。Just looking at this verse and looking back how my heart was like yesterday, my heart was not so much filled with joy so much. まあ、振り返ってみますと、この言葉を見て振り返ってみますと、昨日の私の心の状態っていうのは、必ずしもこの喜びでこの満ち足りていたというわけではありませんでした。Some pressure, some anxiety, worries, complaints. で、その心に占めていたのは、まあ、この不安とか、このどうなるかなっていうことや、プレッシャーや、そのようなものがいっぱいになっていました。And it was so funny that on the way from Hanamaki to church during this lunchtime, coming back from Hanamaki to Morioka, I was kind of almost wanting to complain or question to God about some things. で、ちょうど私はお昼に花巻からもこの盛岡の教会に帰ってくる道中でしたけれど、その中で神様に、あれなんでこのことがこういうふうになるんですかというふうなことがこの頭にいっぱいで、思わずこの不平を言いそうな気分になりました。And one big thing was that trying to join the gospel competition again this year. でまたその中のいろんな不安というか、いや、恐れがある原因の一つとして、今年もこのゴスペルコンテストに出場することが決まったことです。And I told God, I said to God, please show me the clear reason why we've been joining this competition. で、その中で私が神様に申し上げたのは、なんで私たちがこのコンテストにわざわざ参加しなきゃいけないかをはっきりと You know, we are going to be the least of all the members. はっきり教えてくださいというふうに言いました。で、今皆さんご存知かどうかわからないですけど、I said, God, you know, 神様 we are the least of all the teams that joining in the competition. で、多分私たちのチームは多分じゃなくてvery clear. 行く中で一番能力が低いんではないかというふうに低いと、それは信仰から出てきた低いと思いますというふうに言いました。Well, Abraham acknowledged that his body was dead as well as dead. まあ、
アブラハムのことについて書かれているところで、彼らの体は死んだも同然であることを彼は知っていたというふうに書いてあります。それを知っていたと思う。知識があると。認めた。And his wife's womb dead. また彼の妻の妻も死んでいるということで。So fact is fact. で、事実は事実として。And immediately after that, and my niece in the church complained that she is going to join this race this week, and she was saying it is obvious that she was going to be the last in the race. Why do I have to join this? で、教会に帰ってきた途端に私の姪がこのちょうど教会堂で言っていたんですけど、今週彼女がこの陸上の競技に出るということで出たくないと言って、なぜかといえばその中で私がこの走ってビリになってしまうかもしれん、なってしまうんじゃないかという、多分ビリになると思うからそれで走るのは嫌だというふうに言っていました。But to me, she's joining this race and being there on the track field and just imagining her, I was so excited. しかしこの Even imagining that. 私からすれば彼女がこう陸上競技の大会に出て、でこのそこでその競技場に立ってトラックに立って走っているところを想像するだけで、なんてこのワクワクとする素敵なことだろうというふうにすごくワクワクドキドキして。And for that race, she's been trying so hard, practice doing the training for these 2 weeks or so. 彼女もこの2週間ぐらいのことですけれど、その中で一生懸命この練習してこの競技に向かってのために頑張っています。I was just believing this is going to be a great thing for her life and for as an experiment. で彼女 as her experience. で彼女にとってこの競技に出るということは本当に重要な、彼女の人生にとっても大きな出来事の一つになるんではないかなというふうに思っています。For me and for our family to be able to see her run the race is just, it doesn't matter in what place she will be, but just she joining is just exciting. まあ彼女がどんな何位だろうと、そういうことはこの問題ではなく、みんな家族やみんながこの彼女が走っているっていうだけで本当にこの、希望を持っています。So those who love her are all excited about her. で彼女のことを本当に気にかけている人たちは本当にこのみんなこのことでとても期待興奮しています。And so God who loves us so much and gave us salvation are excited about you so much. でまず神様もそのような感じで私たちを救ってくださって、この人生が本当にを見ていてワクワクしているんではないかと思います。And he wants to know he loves you so much. それくらい、まずは本当に神様は私たち一人一人を本当に愛しておられます。He wants you to experience the greatest things that he could ever provide for you. で、神様が備えているあらゆる恵みですね、祝福を全部受けてほしいというふうに願っています。And also he wants to use you do the great things through you, using you. また神様はその一人一人私たちを通して神様の偉大な計画もなそうとしています。So don't worry. で、心配をする必要はないんですね。Ask me if you need anything. もし必要ならば私に求めなさいとおっしゃっています。I'll just provide anything you need. で、あなたが必要なものは私が用意しますよと神様は言っています。And you standing in the field and doing the race is I will just show my glory. で、ただそこのトラックに立ってあなたが一生懸命走っていれば、私はそれを本当にあなたは輝いてますし、輝いているし、私はそれを喜び、また本当にそれを祝福するというふうにおっしゃっています。So any children or babies who are really content, trusting in their parents and their love, is happy.
and his or her parents also happy, should be happy to see that. で、どんな子でもこの両親に愛されて、またそういうことをこの両親がいろんな方に愛されていることをまたなんていうんですかね、分かっていますし、またその中で彼らもこの幸せに歩んでいきます。And they can be happy and peaceful if they know that. で、本当にこの親の愛とか、この知ってるのを分かっていれば、本当にこの幸せに、また穏やかに過ごすことができます。We humanity is always counting on the lacks and weak points and all the negative things. しかし人類というものはこの自分に何が足りない、彼が足りないとか、またこんな心配がある、あんな心配があるということばかりをこの数え上げます。And all the worries and anxieties and become anger to others. でその心配やプレッシャーというのは他の人に対するに対して怒りとかそういうものに変わっていきます。But to know that God is working for good for those who love Him and follow Him, if you know that truly, that you don't have to be so stressed out. ですので、本当に神様がこの愛してくださっているもののために、すべてのことをよく益としてくださるということを知っているならば、そんな風に心配やいろんなもので満たされることはありません。Godliness is, you can explain the word with many ways. この経験という言葉でしょうかね。というのは、いろんな意味で使われますけれど、And believe in God and be respectful and have a right fear to God and to try to obey and to serve all that. 経験という言葉はもう忠実に神様に仕えるとか、恐れをおののいて、また敬意を払ってこの神様に従うとか、忠実に従うとか、そういうふうな意味で私たちは捉えますけれ And ど、 of course, you have great faith in God. またすごい信仰を持って神様に仕えるとか。But then you have to, first of all, learn to trust in God and God's love. まずはその経験ということで大切なことは、この神様を信頼し、神様の愛を信じ、またそれを知るということです。And trusting in God's love that you give thanks to each situation, each thing you want to worry about. そうですので、そういう歩みをしていく中で、いろんなこの不安やこのプレッシャーに陥りそうな時も、この神様の愛があるというか、そこに立っている時に、本当にその道を歩むことができます。And you have to do that not only every day, but every moment. それはこの毎日ではなく、一瞬一瞬、人とそのような意味が必要です。So I preach to myself also. 私自身に語っているところが多いになります。But let us learn to trust in God and to be content with God first of all, before we try to do anything. ですので、本当に何かをしようとするとき、またそういう道が与えられているとき、まずは神様に信頼して、歩むということが重要です。Before we become godliness, and when we are still weak, when we are still sinners, Jesus died for us and to show His love and to save us. 経験になる前にっていうんでしょうかね。不経験な時、本当にしかし不経験な時にイエス様は私たちのために、そして私たちが弱い時に、罪深かった時に、このイエス様は十字架にかかって、愛を示してくださったということも覚えていきたいと思います。Now let's pray. お祈りします。Heavenly Father, thank you for this worship service and thank you for sending us with your word of promise. 天のお父様、この時を感謝いたします。また、あなたの言葉の約束を私たちに送ってくださっていることを感謝します。Please help us to walk with you and trust in you.
どうかあなたと一緒に歩み、またあなたを信頼して歩む恵みが与えられません。 Thank you for your love, and we pray this in Jesus' イエ name. ス様の愛、父なる神様の愛に感謝してイエス様の名前にお祈りします。アメン。そうめんどっかり。Jesus' name, hallelujah. Thank you for joining us. Do you have any announcements? Today is JSF Day, Junior Section Fellowship Day. Therefore, no meeting. Please, young member in Japan, in other countries, many members we have. Hi, please. Mother and sick member. Hi. Philippines. Hi. そのがあります。そのぐらいですね。はい。覚えていただきましょう。若者。ハレルヤ。天皇とその皆さんをございます。感謝します。どうかこの天皇さん、どなたのイエスにあたらさらに徹底して、されます。また、若者たちの一人一人を覚えてください。フィリピン、オーストラリア、アメリカ、その他どうぞ、近くを感じたもの、どうぞ覚えてください。ロシアの器、ヨーロッパの器、なんとかアメリカの器、中南米、太陽種族の器で、一人一人覚えてくださいますよ。どうぞ感謝を、天別君、あるいはどうぞ神様は、アメリカのモナサキのあるいはその他のパウロさんの子供たち、その他のどうぞ神様、地下鉄の子供たち、どうぞアメリカに行きました。どうぞ、20代、0さん、ハンナさん、お一人から覚えてくださいますように、パレスのお子様たちを覚えてくださいますように、またアフリカの器たちを覚えてください。サンダさん、どうぞベンス・ベロニカ、またキリストのそのさん、ありがとう覚えてください。会員さんたちを覚えてくださいますように。お願いいたします。ありがとうございます。感謝して、その皆によっております。ハレルヤ。ハレルヤ。じゃあ、暑い中ですが、皆さん元気で感謝します。はい、聞いた。